Hello friends, poila sob ke good morning, aru aji morning laga notun update te apuni khan sob ke welcome kuri ase. Aru kiman jon para etu video sai ase, last tak skip nokuri kena sai dibi. Aru jodi apuni khan para bhal lagise koile toh manu khan ke bi share kuri dibi. Aru etu video opor te apuni khan sob para napahori kena ekta ekta like toh di dibi koi kena first te toh sob manu ke request kuri di ase. Aru aji morning laga first news update koi di ase. 190 Naga Army personnel khan para etia NKTV Zhimomi para lui kena thaka taikhan laga group ke support kuribole ase koi kena declare kuri dia laga ami khan janibole pari ase. Aru etu 190 Naga Army personnel khan para ekta statement issue kura de declare kura tu hoile taikhan laga position aru etia taikhan para koa tu hoile this year April 21 de GPRN NSCN led by tu Kilonser NKTV taikhan laga group bitor te ekta misunderstanding ulai kena duita group hoi ja piche te etu etia 190 Naga Army personnel khan para aru bi etia NKTV Zhimomi laga group tu support kuribole ase koi kena koa laga etu bi janai di ase. Aru press release ekta MIP of KTV Zhimomi led GPRN NSCN taikhan para inform kura tu hoile etu 190 Naga Army personnel khan tu hoile led by two major generals aru charta brigadiers aru choita colonels aru 23 lieutenant colonels aru 43 majors aru 41 captains aru 21 second lieutenants aru 19 sergeant majors aru 13 sergeants aru 14 corporals aru four lance corporals enika ase koi kena etu bi short update para apuni khan ke janai di ase. Aru next news update koi di ase, etia NSCN-K fraction led by Kanku Konyak taikhan para ekta statement issue kura de koa tu hoile etia Government of India aru ami khan Naga political issue opor te aru bi etia political talk to start kuri kena jabole ase koi kena koise. Aru etu tu jua kali Friday din te taikhan laga group para ekta statement issue kura de koa laga ase aru taikhan laga group para etia framework agreement aru agreed position etu duita tu hoile etu duita solve kuribole tu etia ami khan Nagaland te stakeholders khan sob para etu on board te table kura piche te etu laga problem tu solve kuribole paribo koi kena koise. Aru etia taikhan laga group khan para etia Government of Nagaland khan logot bi etu appeal kura tu hoile enika laga issue te ami khan Naga political issue te especially Nagaland government khan para bi serious lui kena aru ekjon ekjon ke support kuri kena etu laga talk tu continue kuri kena jabole lage koi kena koise. Aru etu taikhan etu NSCN-K Kanku group taikhan laga group para koa tu hoile etia ami khan Naga major te tribalism aru factionalism etu enika thaka ami khan laga bitor te misunderstanding, unity nathaka tak to etu laga problem to ami khan Naga political issue to solve kuribole naparibo. Etu para ami khan Naga manu khan sob para etu buji kena ekjon ekjon ke understand kuri kena hath mili kena enika jaise koile to etu final solution aru etu to acceptable to every Naga society hobo koi kena koa laga etu bi short update apuni khan ke share kuri di ase. Aru next te bishi dangor breaking news ekta koi di ase. Etia National Investigation Agency khan para jua kali Friday din te ekta bishi dangor announce ekta kuri di kena ase. Aru etu tu ki ase koise koile tu etia gangster ekta Lawrence Bishnoi koi kena tai para etu manu para etu Salman Khan ke bi etu mura bole etu threaten khan kura manu tu ase. To tai ke kun manu para tai thaka location khan etu bhal para report dibo, etu manu ke 10 lakh inam dibo koi kena ulai di kena ase. Aru etu National Investigation Agency khan, NIA khan para koa tu hoile etu Lawrence Bishnoi koa tu hoile ekta bishi dangor gangster ekta ase. Aru tai laga opor te 2022 te etu duita NIA cases registered kuri kena ase koi ase. Etu para etia Mumbai investigation team khan para tai ke dhori bole etu bisari ase. Etu para kun manu para etu manu thaka tu jaga khan, location khan kobo, tai ke 10 lakhs inam dibo koi kana koa laga etu bi ami khan laga knowledge nimite short update koi di ase. Aro next news update koi di ase, etu sal laga ami khan dunia laga situation khan toh sai kana ahishe koile toh problem opor te problem enikai hoi kana ahi thaka laga ami khan dikhi kana ahi ase. Etu nishina etu sal ami khan Nagaland te bi etu pani bishi dangor aha para rasta khan bia kuri dia laga aro manu khan laga life bi enika jai ja laga enika bishi huni kana ahi ase. Aro etia tak etu continue enika alag alag jaga te enika hoi kana ahi thaka laga ami khan dikhi kana ahi ase. Aro etu nishina Kerala te bi etu Wayanad te pani bishi dangor aha para landslide khan ahi kana ghor khan bishi bia kuri dishe, pani para lui jaishe mati para, aro manu khan bishi life enika jai ja laga enika bi ami khan news te huni kana ahi ase. Aro ajikali bi etu Odisha te hawa pani bishi dangor ahi kana cyclone para etu ghor khan bishi bia kuri dia laga aro manu khan laga life bi etu bishi diktar te problem te rakhi dia laga enika bishi situation toh one after another enikai hoi kana jai thaka laga ami khan dikhi kana ahi ase. Aro etu nishina etia ami khan dunia te saishe koile toh China aro Taiwan etu duita country majot te bi war toh ulabole ase. Aro etu toh bishi deri nohoi kana bishi dangor war toh hobole nishina ekta situation toh ahi ase. Etia ami khan photo te dikha toh China soldier khan etu Taiwan laga border phale ahi kana bunker khan banai thaka laga ami khan dikhi kana ahi ase. To etu laga situation toh sai kana jaishe koile toh etu duita majot te bi problem toh bishi joldi enika hoi kana jabo nishina ekta hoi kana ahi ase koi kana etu bi janai di ase. Aru etia ketia ami khan dunia toh sai kana jabo, Russia aru Ukraine laga war toh etia bi eni continue Eastern Europe te enikai jai ase, aru Israel, Hamas aru Iran toh hoile Middle East te etia bi continue enikai jai thaka laga ami khan dikhi pai ase. Aru bishi deri nohoi kana etia China India border te war dangor olabole laga situation ekta enika ahi thaka homai ami khan sob para dikhi ase aru huni ase. To yate ami khan ekta janibole mon thaka toh, ketia ami khan Isor laga version Bible te bhal para sai kana jabo, etu khan sob hobole tu Isor kotha para bhal para clearly koi kana ase. Aru etu tu Gospel Matthew chapter 24 verses 6 to 8 te bhal para Isor laga kotha para etu dunia khatam hobole time te homai te ki ki happen kuribole ase, etu khan sob yate bhal para clearly koi kana ase. Etu para sob manu para etu bhal para pori kana janibole koshish kuribo koi kana etu bi koi di ase. Yate Isor laga kotha para koa tu hoile, etu dunia Isor ahibole, second coming of Jesus Christ, etu time te dunia te alag alag jaga te wars aru rumors khan bishi thakibo koi ase, aru nation will against nation, ekta country para ekta country ke against kuri kana problem dangor enika hobo koi ase, aru jaga jaga te etu kha lua bhal para napabole laga etu bi koi kana ase, aru earthquake, tsunami etu khan ahibole etu khan sob Bible te bhal para koi kana ase. Hoile bi Bible para koa tu hoile etu khan sob tu Isor ahibole laga time te starting ekta problem starting ekta hobole ase koi kana koa laga ami khan yate Bible para clearly jani pai ase. Etu para ami aji morning ami khan as a Christian ami khan sob ke ekta request kuribole mon thaka tu ami khan laga kam tu prarthana te madad kuribole aru prarthana kuri kana etu dunia tu shanti peace te thakibo nimite ami khan sob para napori kana prarthana te madad kuri dibo de koi kana etu bi last te sob manu ke request kuri di ase.